Croeso cynnas I bawb ohonoch chi wrth ymuno hefo ni yma o frowalet y bore yma. Mi ydw i'n recordio hwn ddiwadd pnawn dy Sadwn sy'n chydig bach yn hwyrach nag arfer, ac I rhai craff ohonoch chi, mi newch chi sylwi bod yr haul yn disgleirio o gyfeiriad gwahanol. A mae pethau felly yn rhywbeth dwi wedi gorfod ddysgu yn y misoedd dwytha yma wrth recordio gwasanaethau ar eich cyfar chi. Ond, da ni'n mynd I arbrofi ar fora dy Sul nesa, ddylswn I ddeud. Achos dwi'n mynd I drio darlledu'r gwasanaeth yn fyw, a mae yna groeso cynnas I chi ymuno hefo fi ar YouTube fydd o ry fath ag arfer. Ond mae o'n arbrawf mwyn gweld ydy'r dechnoleg yn gallu ogi fi wneud hynny ymhen I, ond hefyd I weld sut fydd o'n effeithio chi fydd yn gwrando arno fo'n fyw bora Sul nesa. Felly plis dydwch wrtho ni, cysylltwch efo fi, cysylltwch efo Mair Bryngola os na unrhyw fath o drafferthion. Achos os nad ydych cyswllt gwe chi'n ddigon da I weld gwasanaethau yn fyw ar y we, dos na ddim pwynt I fi stryffaglio I drio gwneud hynny I weithio. Felly byddwch yn onest, da ni yn edrych ymlaen I weld os ydy hyn yn gweithio neu ddim, I weld os fyddwn ni yn parhau I drio darlledu yn fyw yn y dyfodol. Ond be bynnag am hynny, boed o wedi recordio flaen llaw neu'n fyw, yr un ydy'r bwriad ynde. Da ni isio addoli'r arglwydd, da ni isio clywed o'i air o. Da ni isio profi Duw ar waith yn bywyda ni fel pobl sydd yn sychedu am gael nabod Duw yn well yn Iesu Grist a thrwy'r Ysbryd Glân. Ac wrth feddwl am hynny, mor hyfryd ydy gwybod bod y Duw yr ydyn ni'n cyfarfod ag o yn y Beibl ac yn Iesu Grist yn Duw sydd yn gwahodd ni ato fo. Meddyliwch am y geiriau bendigedig yma o Eseia 55. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llafurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Bendithion, dan teithion yng nghwmni Duw ei hun yn Iesu Grist. Dyna sydd ar gael I bawb sydd yn dod mewn ffydd yn ddisgwylgar yn sychedig y bore yma. Ac felly da ni'n dyheu am gael profi Duw ar waith i'w foli fo ac I allu rhoi'n hunin yn llwyr iddo fo. Dewch I ni weddio wrth I ni gychwyn y gwasanaeth. O Dduw ein Tad, diolch I ti am dy ras, am dy gariad. Diolch I ti am gael y cyfrwng yma I daddoli di ac I gael golwg o'r newydd ar pwy ydy Iesu Grist, yr un yma'r newyddion dan sôn amdano fo, yr un sydd wedi dod yn waredwr I ni. Arglwydd, da ni'n gofyn dy fendith di, da ni'n gofyn am eneiniad dysbryd glân di yn wir ar bawb sydd yn addoli mewn gwahanol ffyrdd y bore yma. Cyfarfod â ni mewn ffordd arbennig os gweli di fod yn dda, a gweinidogaethau I ni yn dy ras, am bod ni'n gofyn hyn yn hyderus, yn gofyn dy faddeuant di yn enw ac yn heiddiant, Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, yn nes ymlaen, da ni am gael darlleniad gan Ioan Jones Cemberain o ail benod Efengil Marc, a Mair Ioan Llansannan fydd yn gweddio I ni. Ond cyn hynny, dewch I ni ganu. Canu cyfieithiad Meirion Morris digwydd bod o y gan fawl boblogaidd Man of Sorrows. Wr clwyfedig oen fy niw gwrthodedig un, holl bechod, dyn a llyd y tad, ar ysgwydd Iesu gwyn. Heb un gair fe aeth i'r prawf, drwy y gwawd ar loes. Ildion llwyr I lwybr Duw, dan goron draen a chroes. I
Gweddiwn. O dad nefol, da ni'n canmol denw di ac yn rhyfeddu at dy fawredd di. Ti'n ddiw holl alluog, yn ddiw ffyddlon a thrigarog, yn llawn gras a chariad, ac yn ddiw sy'n gwybod popeth amdano ni. Helpa ni drystio'n llwyr yno ti, ac i sylweddoli mai ti ydy'r unig un all yn bodloni ni'n llwyr. Da ni'n diolch dy fod ti yma i ni bob awr o'r dydd, waeth beth yw ein hangen. Diolch dy fod mor barod i faddau bai. Da ni'n heiddi dim, ond wyt ti'n rhoi mor hael a byth yn blino gwneud hynny. Gweitha ein hymdrechion gorau, da ni'n methu mor aml i fyw fel yr wyt ti'n dymuno i ni wneud. Maddau ni o dad. A ni'n byw mewn cyfnod mor ddyrus, da ni'n gofyn am darweiniad o dad. Mae pobl ar draws y byd, fel yma yng Nghymru, mewn gwir angen y dyddiau hyn, a da ni'n pletio arna ti i roi doethineb i arweinwyr y gwledydd wrth iddyn nhw wneud penderfyniadau yn rhan. Ond da ni'n gofyn i ti hefyd roi doethineb i ninnau fel pobl i wneud ein rhan mwyn atal lledaeniad y feirws. Ochr yn ochr hefo'r pandemig yma, sylweddol yn fod nifer o drychinebau eraill hefyd yn digwydd ledled y byd. Mae bywydau cymaint o bobl wedi cael ei effeithio. Nifer fawr wedi colli anwyliad, eraill yn dioddef yn gorfforol neu'n feddyliol. Mae cymaint yn ddigartre, eraill yn byw mewn tlodi, ac mae bywoliaeth cymaint o bobl yn y fantol ar hyn o bryd. Arglwydd, rhoi gynhaliaeth i bawb sydd mewn angen, a'r nerth i ddal ati os gwelid hi'n dda. Ond da ni'n diolch cymaint fod gobaith i'w gael yno ti. Y gobaith hwnnw nad ydy i'w gael yn unman arall. Y gobaith sicr hwnnw y gallwn ddal gafael arno oherwydd buddugoliaeth Iesu Grist dros angau ar bedd. Diolch i ti am y newyddion da hwnnw, ac am garu'r byd cymaint nes rhoi dy unig fab yn aberth droson ni, mwyn i bob un ohona ni sy'n credu ynot beidio mynd i ddistriw ond i gael bywyd tragwyddol. Da ni am gael profi nerth dy ysbryd glân yn ein plith, ac yn erfyn am dy gymorth i ni fel unigolion ac fel eglwysi ar hyd a lled y byd i rannu'r newyddion da am Iesu Grist. Fel tithau, da ni'n deheu am weld pobl yn troi yn ei miloedd i ddaddoli ac i thganlyn di. Tir da ni'r fan lle byddwn yn cydnabod yn hangen ac yn dod i sylweddoli mai dim ond ti all ein hachub ni. Da ni'n codi o flaen di eto heddiw arglwydd, yr rhai hynny sydd mewn galar ac sy'n hiraethu am anwyliaid, ac yn gofyn i ti gysuro'r teuluoedd hynny. Da ni'n ei cyflwyno nhw, yr rhai sydd hefod yn dda iechyd, a phawb sydd yn unig neu'n isel eu hysbryd i threichiau cysurlawn di. Bydd yn noddfa ac yn nerth iddyn nhw, o dad, a chynorthwya ninnau i gefnogi ac i ddangos gofal a chariad tuag at ein gilydd. Da ni'n ymddiried ein hunain i ti felly arglwydd, ac yn gofyn i ti dosturio wrthyn ni. Ein harwai ni ac i faddau ni bob pechod a bai. Da ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Aeth Iesu allan at y llyn unwaith eto, daeth tyrfa fawr o bobl ato ac roedd yn ei dysgu. Yna, wrth fynd yn ei flaen, gwelodd Lefi fab Alffeus yn eistedd yn y swyddfa dollau lle roedd yn gweithio. Tyrd, dilyn fi, meddai Iesu wrtho, a chododd Lefi ar unwaith a mynd ar ei ôl. Yn nes ymlaen, aeth Iesu a'i ddisgyblion am bryd o fwyd i dŷ Lefi. Roedd criw mawr o'r rhai oedd yn casglu trethi i'r Rufain yn y parti hefyd, a phobl eraill roedd y Pharisïaid yn ei ystyried yn bechaduriaid. Pobl felly oedd llawer o'r rhai oedd yn dilyn Iesu. Wrth iddyn nhw ei weld ein bwyta gyda phechaduriaid a chasglwyr trethi,
Dyma rhai o'r Pharisiaid oedd yn arbenigwyr yn y gyfraith yn gofyn i ddisgyblion. Pam mae e'n bwyta gyda'r bradwyr sy'n casglu trethu i Rufain a phobl eraill sydd ddim byd ond pechaduriaid? Clywodd Iesu hyn a dywedodd wrthyn nhw. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sy'n sâl. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid, dim y rhai sy'n meddwl eu bod nhw heb fai. Un o'r pethau dwi'n fwynhau, ond ddim yn greu hanner digon ohono fo, ydy cerdded mynyddoedd. Wan, dwi ddim yn fynyddwr profiadol o bellfor, ond wrth yrru trwy Eryri, dwi yn cael atgofion wrth basio gwaelodion y mynyddoedd a cofio sut brofiad oedd mynd i fyny y copa. Ac wrth gwrs mae'r atgofion yma yn rhai gwahanol, achos maen nhw i gyd wedi bod yn achlysuron lle oedd yr amgylchiadau yn wahanol iawn i'w gilydd. Weithiau, mae hi'n dro hyfryd. Llwybr yn dda, dim yn rhy boeth, cwmni difyr, a mae'r golygfeydd pan da chi'n cyrraedd y copa yn odidog i bob cyfeiriad. Falch bod chi yn treulio dwn i'n faint o amser yn syllu ac yn edrach, a mae yna olygfa chydig bach yn wahanol bob tro yr ydych chi yn troi eich pen. Ond, ar adegau eraill, mae'n hollol wahanol dydy. Mae'r tywydd yn ddiflas. Da chi mawydd sgwrsio hefo pwy bynnag sydd hefo chi, achos bod chi mewn poen difrifol, achos bod chi ddim yn ffit. A wedyn, ar ôl stryffaglio i gyrraedd y copa, does na affliw o ddim byd i weld, dim ond niwl o'ch cwmpas chi'n boman. Yr adeg hynny, y tebygrwydd mawr ydy eich bod chi yn troi ar eich sowdl, mynd yn syth yn ôl lawr adra i gael bath poeth. Wrth i ni barhau hefo'n cyfres ni yn edrach ar y newyddion da dros yr wythnosau nesaf yma, yngweddi ydy y byddwn ni'n profi rhywbeth tebyg i'r disgrifiad cyntaf o gerdded mynyddoedd, wrth i'r ysbryd glân yn harwain ni. Hynny di, dwi'n eisiau i ni dim ond clywed manylion o'r Beibl am y newyddion da, a dweud, o wel, dyna ni, dwi wedi clywed hyn rwan, a wedyn symud ymlaen hefo meddwl am ginio neu be bynnag sgynnoch chi nesa. Na, yn hytrach, dwi am i ni, fel tasa ni ar gopa mynydd ar ddiwrnod clir braf, dwi eisiau i ni oedi a rhyfeddu wrth i ni weld elfennau gwahanol o ddaioni Duw yn Iesu Grist. Wrth i ni, o wythnos i wythnos, droi yn golwg rhyw fymryn ac ystyried rhyw effaith neu rhyw wirionedd o ongl wahanol, i ni gael dallt, i ni gael rhyfeddu at yr effeithiau chwyldroadol y newyddion da yma i bobl ac i'r byd. Felly, ar ôl i ni fod yn canolbwyntio dros yr wythnosau dwytha yma ar bod y newyddion da gan Dduw ac am Iesu Grist ar hyn naeth o, heddiw, da ni am ofyn y cwestiwn eitha sylfaenol, pam fod yr hyn yr ydyn ni'n dod ar ei drawso yn y Beibl yn newyddion da? Pam newyddion da? Ac ar ddiwedd y gwasanaeth Sul dwytha, os nathoch chi lwyddo i aros efo fi mor hir a hynny, mi nes i ddyfynnu o un o'r adnodau mwyaf cyfarwydd i Gristnogion ledled y byd. A da ni am ddychwelyd at yr adnod honno heddiw i'n helpu ni hefo'r cwestiwn pam newyddion da. Yr adnod yn dod o Efengil Ioan, y drydedd benod ydy Ioan 3:16. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Wan, fel arfer, da ni'n tueddu i fesur newyddion da yn ôl yr effaith mae o yn ei gael yn dydyn. Enghraifft, mi fasa na unrhyw sôn am frechlyn neu vaccin y dyddi yma yn newyddion bendigedig. Pam? Achos yn bod ni gyd yn gwybod ac wedi gweld effeithiau dinistriol y mae'r haint Covid-19 yn ei gael ar bron bob agwedd o'n bodolaeth ni. Felly mae newyddion drwg, reality presennol, yr haint yn gwneud i ni werthfarogi y newyddion da am frechlyn hyd yn oed yn fwy. Ar hyn mae Ioan 3:16 yn ei ddeud,
ydy bod cariad Duw wedi arwain at rhywbeth hyd yn oed yn fwy gwych i ddigwydd i'n byd ni, a bod hynny gyd yn canoli ar ei unig fab, Iesu Grist. Fel y mae Covid-19 ar ei weitha yn gallu arwain at farwolaeth, be mae'r Beibl yn ei ddysgu ydy bod yna afiechyd ysbrydol marwol, sydd nid yn unig yn effeithio pawb ohono ni fel pobl, ond sydd wedi gadael i ôl ar yr holl greadigaeth hefyd. Pechod ydy un o eiriau'r Beibl am yr afiechyd marwol yma sy'n yn gwahanu ni oddi wrth y Duw nath yn creu ni, ac fydd yn y pen draw yn arwain pawb ohono ni i ddistriw yn ôl Ioan 3:16, oni bai am gariad rhyfeddol Duw yn Iesu Grist. Tydi distriw ddim yn air y byddwn ni'n tueddu i ddefnyddio mor aml â hynny o ddydd i ddydd nadi. Perish ydy'r gair Saesneg sy'n tueddu gael ei ddefnyddio yn yr adnod yma. Ond mae'r gair distriw yn cyfleu yr hyn mae Iesu Grist yn rhybuddio pobl ohono fo dro ar ôl tro yn yr Efengyla, sef y dinistr fydd yn dod i ran pawb sydd yn euog a ddim wedi troi at Iesu Grist mewn ffydd. Geiriau eraill y Beibl i ddisgrifio hyn ydy marwolaeth dragwyddol neu uffern. A dyna sy'n gwneud y newyddion da mor aruthrol o bwysig. Bod cariad Duw trwy fywyd marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist yn gwneud y gwahaniaeth rhwng bywyd neu farwolaeth dragwyddol i'r rhai sy'n credu yng Nghrist. Da ni'n gallu dallt yn iawn wedyn yn dydan pam bod gymaint o Gristnogion ar hyd y canrifoedd wedi bod yn barod i wynebu'r fath beryglon dim ond mwyn rhannu'r newyddion da i bob cornel o'r byd hefo pobl nad oedd eto yn dilyn Iesu. A da ni'n dall felly pam y dudodd C.S. Lewis, awdur dwi'n meddwl dwi wedi ddyfynnu yn eitha diweddar, pam y dudodd C.S. Lewis fel hyn yn un o'i lyfrau. Christianity, if false, is of no importance, and if true, of infinite importance. The one thing it cannot be is moderately important. Mi fyddwn ni fel Cymru Cymraeg yn aml yn deud wrth bobl sy'n gwneud môr a mynydd o'r peth lleia, tylaen, diom o dragwyddol bwys na di. Ond wrth i ni feddwl am newyddion da Duw i'r byd, yr hyn mae'r Beibl yn ei ddeitha ni amdana ni ac am Iesu Grist, mae o dragwyddol bwys. Ac mae o'n deud cymaint wrtha ni am gariad Duw, am natur Duw ei hun hefyd. Dwi'n siŵr bod chi, fel finna, wedi edrych ar dw'n i'n faint o raglenni teledu, fel arfer dramâu neu comedia, lle mae'r dyn yn cyrraedd adra, hefo bwnsiad o floda i'w wraig. A mae hitha'n gweld y bloda ac yn syth bein yn gofyn yn amheus, be ti di wneud rwan? Mae'r bloda di troi o fod yn arwydd o gariad i fod yn arwydd o euogrwydd. Os yda ni yn trio mesur cariad Duw trwy'r eiddo sydd gynnon ni, faint o arian, neu'r llwyddiant yr ydyn ni'n tybio da ni'n gael yn bywyda, yna da ni'n camddarllan y Beibl a da ni'n edrach am arwyddion o gariad Duw yn y lle anghywir. Achos be da ni'n weld ydy Ioan 3:16 yn sôn am faint cariad Duw. Carodd Duw y byd cymaint. Mae hyd yn oed yn caru'r byd sy'n llawn o bobl sy'n ei wrthwynebu fo, yn hunanol ac yn anghyfiawn. Mae o'n caru'r byd yna i'r fath radda nes i fod o'n barod i roi i fab annwyl i hun. Yr un y mae o'n ymfalchio ynddo fo, mwyn caniatáu iddo fo, mwyn i anfon o i ddod i'r byd, i achub pechaduriaid trwy farw ar y groes. Meddyliwch am fawredd y gwirionedd yma yr ydyn ni'n ei glywed mor aml, ond mae'r hyn sy'n cael ei ddeud yn syfrdanol. Ac wrth i ni ddod tua'r diwedd bore yma, gai hefyd awgrymu nad ydy y darlun mae rhai pobl yn ei honni
sef bod y newyddion da yn rhywbeth i un teip o bobl yn unig, dydy hynny ddim yn wir o gwbl. Na, mae newyddion da Duw yn wahoddiad hael ganddo fo i bobl o bob math o gefndiroedd, pobl hefo pob math o broblemau i ddod at Iesu Grist a derbyn bywyd tragwyddol trwy ymddiried ynddo fo. Dyna welwn ni yn y darlleniad a gawson ni yn gynharach yn y Gwasanaeth o ail benod Efengil Marc, ynde. Iesu yn deud yn glir wrth y Phariseaid, y rhai hunan gyfiawn oedden ni gwestiynu fo am dreulio amser hefo bobl dodgy. Yr hyn mae Iesu'n ei ddeud yn Marc 2 adnod 17. Clywodd Iesu hyn a dywedodd wrthyn nhw, dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sy'n sal. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid, dim y rhai sy'n meddwl ei bod nhw heb fai. Da chi'n iach bore yma? Da chi angen doctor? Mae'n debyg gall pob un ohono ni atab y cwestiwn yna'n eitha sydyn. O'r gorau. Ydych chi'n bechadur bore yma? Da chi angen Iesu Grist? Tydi gwerthfawrogi staff a meddygon yr NHS ynddo'i hun yn mynd i wneud dim gwahaniaeth os nad awn ni atyn nhw a derbyn meddyginiaeth neu driniaeth ganddyn nhw pan ydan ni'n sal. A mae'r un peth yn wir hefo Iesu Grist. Tydi gwybod amdano fo neu wrando a gwerthfawrogi o bell ddim yn ddigon, achos dyna'n union oedd y Phariseaid yn ei wneud. Y rhai oedd yn meddwl i bod nhw heb fai. Fydd o'n ddim syndod i chi, mod i am ddeud wrthych chi y bore yma, bod y Beibl a'r arglwydd Iesu hun yn deud fy mod i a'ch bod chitha i gyd mewn angan dybryd oherwydd yn cyflwr ni fel pechaduriaid. Cyflwr y clywon ni fwy amdano fo dros yr wythnosa nesa. Ond y newyddion da i ni ydy bod na un wedi dod i'n hachub, Iesu Grist. A'i fod o wedi gwneud y gwaith drosom ni wrth wynebu cosb Duw am yn pechod ar y groes. Ac wrth iddo fo yn galw ni i drystio ynddo fo, da ni hefyd yn cael yn galw i ddod yn ôl at Dduw. Ac wrth ildio, wrth y difarhau, wrth dderbyn o gariad Duw yn Iesu Grist. Yr addewid ydy y cawn ni brofi'r cariad hwnnw, profi o fendith Duw am dragwyddoldeb. Pryd nawn ni byth glywed newyddion gwell na hyn. Dwch i ni weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti am yr Efengil, am y newyddion da dy fod ti yn dy fawr gariad wedi anfon dy unig fab i ddod i'r byd, i wneud gwahaniaeth, i sicrhau fod pawb sy'n credu yno ti ddim yn mynd i ddistryw ond yn cael profi bywyd tragwyddol. A da ni'n rhyfeddu bod y bywyd tragwyddol hwnnw yn cychwyn yr eiliad yr ydyn ni yn edifarhau ac yn credu yno ti. O Dduw, yn dy ddaioni mawr, neu di'n helpu ni i weld pwy ydyn ni. I beidio bod yn hunan gyfiawn, i beidio credu twyll bod pawb yn iawn yn gwneud be maen nhw yn ddymuno i wneud, ond yn hytrach bod na fywyd llawn i'w gael yn Iesu Grist. Arglwydd trwy dy ysbryd glân, dangos i ni, yn hangen ni, dangos i ni fawredd, grym a chariad Duw yn Iesu Grist. A bendithio ni am yn bod ni'n gofyn am faddeuant, yn gofyn am dy dynerwch, yn enw ac yn heiddiant, dan wyl fab Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr i chi am ymuno fo ni eto bore yma. A da ni'n mynd i ganu clasur, hen glasur o emyn mae niferoedd mawr wedi chanu ac yn gyfarwydd â hi. 483 ydy'r rhif yn llyfr Caneuon Ffydd, emyn sydd yn sôn am alwad Duw trwy'r newyddion da am Iesu Grist. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari.